Berjumpa lagi sobat tas pancing. Video mancing kali ini, mancing di rawa-rawa. Target tangkap ikan puyuh betok. Kita saksikanlah. Umpannya kroto. Mudah-mudahan ada hari ini. Bro. Dahulu kusintak babon tuh. Aduh. Dua kali lepas. Lagi bro. Sudah ada pang babonnya satu gitu. Babon kapar. Babon kapar. Kroto bro. Sela rumput. Aduh. Babonnya keluar. Tapi lepas. Mau bohong. Wow.
Dapat bor. Mau dia. Oh. Aduh. Kabur satu. Aduh. Ayo kah. Wah. Airnya surut, sobat. Jadi ikannya mulai mendekati parit yang dalam. Tadi nyebar ke rawa di tengah tuh. Ikannya mulai mendekati daerah yang dalam. Mereka masih di dalam tanaman ini. Iya Allah. Babon coy. Babon. Ya. Babon coy. Babon. Lah. Babon coy. Iya. Lagi cuy. Akhirnya besar cuy. Aduh. Babon kaparnya. Aduh. Kamu kada pelampung. Ya, papaya.
Tai sapi kau nak. Kenapa timbul sapi itu? Ada orang nyepi. Bisa. Satu, dua, tiga, empat. Ada deh, halus. Mau lepan, kada mampu. Potoknya aja, Pang. Ini mata. Habis umpanku sudah. Letak salah. Kapan dia Joko? Sebenarnya konfirmasi malam ini. Makanya lepas. Hei, jangan bawa ke pandir. Yes. Baik. Mesti bawa semua. Oke, kemarin. Cantik ini kampung mau ya padang anu dingai. Mantap. Babon kaparnya cuy. Asik cuy. Oh. Oh, nah, kamera. Tuh. Tes keberuntungan. Diambil alih oleh penyerang lubangnya. Ya. Pas lah cuy. Emang mata ini. Hati-hati. Tadi diumpan ya. Insan coy. Udah terekam coy. Dapat lagi. Babon. Aduh. Rezeki babon puyuh dah. Aduh. Betok-betok. Aduh. Wah lah.
Cat cuy. Yuk. 8. Wah, puyuh lagi cuy. Ayan. Aduh. Aduh. Size bisa dimakan. Babonnya bro, lapar. Tidak terekam. Teguknya. Sebatas pancing ini hasil hari ini. Ada dapat salah. Mana haruan tadi? Aduh. Oh, babon betak.